Kanyang laki din! Nanang, umayak man bumulod iti bagasyo. Awan isaang ko akanan mi. Ay kat umunag ka, anak ko. So kataktumot lang into no makasweldo ni Boyet. Asino na itapakan? Ingka kasarita ni tatang mo ijay likaw. Ta isag anak jay bagas nga iawid mo. Wan nanang. Tatang, adaak, umayak bumulod iti bagas. Apay ni Buyit ngay. Ay, nabartak man ang tatang. Saan man ang asimrok iti trabaho na. Ay, una yun dahi nga asawa. Di nakmatlata dengdenggan tatang. Aramay din nalatamat ti kay kayat na. Mala, ano sama? Ipagpagapom kadagiti anak yaw. Umayak to agpasyar iti balayaw. Kat iranak nga da nila kay mau. Tapagbagak man. Oh, Helen. At yun jay bagas nga iawid mo, anak ko. Pinasurutak mo ten iti sardinas kan tinapay. Tapno adda merienda, dagiti apo ko. Agyaman ak nanang. Sukatak to day toy. Saan mo nasukatan? Bay amaon. Tulong main day takadakayaw. Sumadangkat nga sangit ko naknek. Buwan ka kahit mo. Apay akastamot ang tibagbagam iti anak na. Imbes ko mga ay-aywang, tapno sumardang. Ay, paano mo man dito yung abay ko dahil ito yung abay. Agin inumlat na tiyar aramidam. Ay, makaumakan. Apay nga impurwa mo dyan buti ang naginumam iti arak. Nakang yung niwat ka salbag ka. Agyaman ka. Nasaan na si katinang ibarsa ka iti puti. Padasam asaktan nak Boyet. Padasam ta sa anak nga agduha-duha apanawan ka. Marihilin! Si kagayang pare. Mare, naggapuwa kay di trabaho. Di magasak lang. Tay padamag ni Busming ni pare Buyet. Saan matan asumsumrag? Ay, kwa. Agtrangkaso ngamin. Ha? Aya, kahit nasurok amay sa lawas ng agsakit kasta ka tay. Uwan pare. Kahit kumusta ngayon? Mabaling ka di bisitaag? Nakaturog pare, agpapaimbag. Barang kabailan nantun ti sumrag into no Lunes. Kasta ka day. Sige nga raw. Dahil talaan ti baki ni Busming. Ibagam gini pare ha. Uwan pare. Uso ngamin itakay ti trangkaso. Gapu iti dahi ito'y panawon na. Limabas nila kay mo dito'y balay itay. Agdiwar-diwar mo't amigbigat. Ay, kat nabartak manan Kasano kayo ngay nga agbibiyag no kasta ti asawam? Mababainak nga rodan kada katugangak. Takanayo nak amapan bumulod iti bagas kadakwada. Kaya't kaatulungan. Ngam adda kondisyon na ti panang tulong ko kan ka. Ha? Manang? Itatasyak ti manager iti kumpanyami. Mabalin ka nga isarak iti trabaho. Ngam panawam ti asawam amamartek. Anyamatan manang. Apay akastamotan ti kondisyon mo. Di mo kaya't apanawan di mamartek nga asawam? Tapay. Puunay matan ti panagayat mo. Manang, kaya't kulata ti buo a pamilya. Buo a pamilya? Ay, adula amin no kastamot lang ang asaan na amaibatan ti bisyo na. Kasano kumaama kabuo itinaragsak a pamilya ti kastang ama? Agawid akon manang. Napanak lang ang gimatang iti Ricardo jay lutwak asidaan mi.
Atmet, tainun unam apinakan na kitubing. Wan tapno adamo ti panawon ta amangan adwa talaeng. Imbag man ta nagluto kay tinaima sa sidain. Amok ngamin a paboritom ti adobo a manok. Aywan gayam, imay di katrabaho am idi na minsan. Damdamagan na kakano di bosyo. Nasken a sumrak kain to no Lunes. Wen, sumra ka kaon. Isardang mo kumangaminan ti aginom. Kasano kamin kadagiti anak ta? No adadakas a mapasamakkan ka. Wen, isardeng kaon. Ikarik. Sapay la kumata tong palam mo tunday ta akarim lakay. Maala, mangantan. Anya day ta inomam? Danom Anya adanom? Arak day ta Panagkunam jak maangot? Danom. Adalang basit nga arak alaok na. Nagkari ka nga isardeng munti aginom. Pampaimas ko lang iti panangan ko. O kita man, ne, kumutkuto nga kaon. Lakay, simrek kanun iti trabaho ni Buyet. Ay, nasayaat mo't ano kasta? Napanak ijay balay. Madamang aglablaban ni bakit na. Ituloy ta nga ikararagan. Nga isardengan ni Buyet ti panaginom na. Daytamot at talaga ti ikarkararag ko, lakay. Ubing pa'y lagi ti upat nga anak da ni Helen. Rumbang kumangamin nga iparit dati aglako iti arak dito'y lugar tayo. Tapno awanon ti Mamarte. Nagkaigat tagwilde nga niya, pare. Wan nga rod pare, nagsakit iti mata. Nasayaat mo ta si Merkaitan. Kuna ni bakit mo, nagtrangkaso ka. Iso malaga makimutong ka, pare. Ay, pare. Nya orasan. Kaya galas 12 na. Panangaray. Agdabal mo. Adda pare. Irwar mo rodan gidan tan amangan. Ay, anya ti balon mo pare. Dahito atin sagana ni bakit ko. Karne, kin inna po'y pare. Siya ay, anya ti balon mo. Ne, dahito lang ti balon ko. Ha? Arak mo day na. May sabutin lang arak. Iso lang dahito'y agbiyaga kaon. Kasano ka pumigsan mo kasta? Malakit di, mangankan. Iti kasta, uminumak matan. Ni. Isyat mo mailatan pare. Umpay danom mo. Ay. Sus, delikado di kasta. Biliba manggang ka pare Buyay. Helen, si kakadiday ta? Wan manang. Ay, kunak no asino jay tataulan ti aso. Iso arin mo arak dito'y balay. Apay, sa dino ti papanam, ta nakaigam ka mat iti flashlight. Ay, mapan ko man biro ka nila kay ko. Saan pa'y matanagawid? Na, katanya ti orasan. Agalas Jason iti rabi. Wan nga rod manang. Jack pa'y makontak ni number na. Kat pang biro kam ngay. Kani nagrabi iuna yan. Ay na, urayam laangan nga agawid. Amuna mati agawid. Madanaganak nga rod manang. Taamangan no adadakas ang mapasamak kan kwa na. Ay unay mo daytan apa nagayat mo kin nilakay mo. Payakasta ka, Buyay. Arak lata ka din tilinaon da sa panunot mo. Sandak man nabibiyangan. Kompormi mo tayo di pagturturugam. Kasi mo yung bakit mo amang birbiro keng ka. Awan bibiyang mo si kalaklakayan. Ay, bagbagaan ka laang, anak ko. Ta pamilyado ka.
Kababain may kinihilay no di mo baliwan day tagalad mau. Oo, pumanaw ka kiting. Makapabuisit ka na kay. Rumorkan ko naknay. Hala, rumorkan! Ayan nila kay mo. Napan nagtrabaho manang. Aglibak ka manan. Kaano kalablabas na anapan gimatang iti arak di ta kantina. Idi nakita na. Dagos na nga imbulsa di ginatang na nga arak. Naminduan sa laang asimrak iti trabaho na iti makalawas. Tamas ad-ado di panaglangan na kan panaginom na iti arak. Ala, agluto akon manang. Ay na, nakalukat pa'y laang di posisyon aparakan ka no, interesado ka. Ibagam laang. Awan manan sweldom. Tadi kamot manan simrak iti trabahom. Ay, pumanaw ka man dito eh. Sang wanak. Kastoy lata ka din aka na ayon? Pumanaw ka ko naknay. Ay, nauma akon, boyet. Nauma akon. No, nauma ka! Pumanaw ka! Ano sampay ko manibuyay, balasang kau. Di mon panpanawan. Tad adda nga agbardag no panawam. Kasano ajak mauma tatang. No jay latan bisyo na ti ipang pangruna na. Ikampay ko maitimay sa agundaway Adun agundaway tinaipaay ko kan kuana tatang. Bayan, tabagbagaak intunsan anabartag. Tapno denggen nak. Ay, sapay la ko matadenggan na kayo, tatang. Nasaya at tanasangputan ka dito'y balayo, anak ko. Sana ka simrag, na nasakit ti ulo. Nasakit ti ulom, kat arak mo't day taadda di taabay mo. Abay, ayan, nagling kayo, amakibiyang. Saan na ko mga gungal, no kasta pagbagaan da ka. Taparamit lang iti pagimbagam na ito nga aramidin, may. Pagimbagan. Kinukontrabida kayo, matapirmi, iti biyang ka. Ay, sumardan ka kuman nga ginaw. Ado akaro ba tayo itinatay, kapo itarak. Ne, abay, panagkunayo. Maitulat ka na ko, ada? Pamilyado. Amok! Masapul lang nga ipagamday ta kanya. Ay naanak ko, denggem kumamo ni tatang mo. Di mo bugkawan akas tatalakayan. Pumanaw kayo man kita. Ay na, saan mi akayat ang may sagmak ka, anak ko? Ay! Sana ka may sagmak. Amok! Yar, aramidan! Awan apulos ti kwarta na manang. Jak amon na anya ti haramida. Tapay ngagsangit ka. Anya nga iti maitulong day ta panagsangit mo, iti parikot mo. Marigrigata na kun manang. Idi pa'y akayat ka atulungan. Ngam si kamot ti agkadkad. Manang. Damagam di tabagim. No apay nga agsagsaga baka akasta. Saan ka di agapo day ta iti mamartek nga asawam? Awan manang. Nasayaat mo't na naamiris mo. Anya ngay, kayat mo ka di nga agnanayon kang agsagsaga ba? Huston manang. Pampanunutak lang amin dagiti anak mi. Ibagakan ka nga awan ti masakbayan nyo iti dan na ti asawam. Iso nga aggunay kan, sakbay amaladaw ti amin. Dito'y dapay laang balay, dagiti anak mo. Agtrab-trabaho mo't gaya mo ni Helen lakay. Nasayaat mo't no kasta. Ni Buyay, si Mardengen iti trabaho na, inikatdan. Kasta talaga ti mapasamak, bakay. Idi pa'y amukom na mapasamak day ta.
No apay an asursuro ni buyit ti Aginoom. Ita, marigatanan nga ibatan na day taabisyaw. Ay, jak amo bakal. Jak amaw. Pare tuwe. Kanyan tinapasamak king ka. Agpag na pagnakamatan dito kalasada. Ompay sinilas mo. Nalipatak lang. Ijay, pare. Ijay. Agtrabaho gamin ni bakit mo pare? Bibiyang ko katakwada. Ay na pare. Isardeng mo ko mga milang taginom. Tapno mabuo man ti pamilya. Awan mati problema kanya ka. Okay ako lang. Okay ako lang. Okay. Inanawan da kan ti pamilya. Kapoy ti bisyom, adi mo maiba-ibatan pare. Bayami da. Abay, mataya kaya. No awan da. Ha? Sinayang mo, tibiyag mo pare. Aggidantan amapan mangal daw ijerwar. Iso nga imay ka dinagas dito opisina yo. Manang, ni Boyet day di nakatugaw igid ti kalsada. Adda manen igam na amay sa abote ti arak. Nabartek manen Ay, kasta sa anon nga iso dayta. Jakto pa'y mabigbigan. Nagatidugan ti buok na. Ken nagrugit ti pagananay na. Di mo kitkitaan. Tapno saan ka nakalidliday akas na. Ngamin, oray anya pa'y tar aramidam. Saanin ngagbalbaliw pa'y ni Boyet. Kastanan. Lakay, mapantay awid ni Boyet. Matmaturugan ijay igid ti kalsada. Agsasao ngagmaybaysa. Ay, kasano mayawid ta? Kat lumaban man. Apayakas to'y tinapasamak iti anak talakay. Anya tinagkurangan taan ang padangkalkan ko, anak. Ay, jak masumbatan day ta sa lunsod mo. Bakal. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay.